Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di rumah Kota Kembang. Kalian bingung ya nyari rumah di daerah Bandung Timur dengan view yang sebagus ini? Pas kali nih karena kalian sudah ngeklik video ini. Kebetulan sekali kami sedang menjual rumah satu lantai. Hanya dengan harga yang terjangkau kalian sudah mendapat rumah satu lantai yang modern dan mendapat bonus yang menarik berupa TV, kulkas, smart home door lock, dan kompor tanam. Dan kelebihan lainnya, lokasi yang strategis dekat rumah sakit, terminal, dan tempat wisata. Ayo segera hubungi kami. Promo terbatas hanya di bulan Juli ini. Selain kita menjual rumah, kita juga menjual tanah kapling. Apakah kalian sudah tertarik? Mungkin untuk info selanjutnya kalian bisa DM kita lewat Instagram atau bisa chat kita di WhatsApp yang tertera di video ini. Girl about a 10, I should fuck her in the Benz.